Че прайзына изеннер, піс аннаң андар узаратчабыс, мы далее продолжаем. Хакас тілін ӱгренчебіс, изучаем хакас тілін. Ибдегі тоғыс итербем. Поняли меня? Иткем. Иткем. Ага, Евгений, иткізербем. Мин маңнанмам. Маңнанмам, чахсы, так. Че, Юля, пастирбыс сірернең. Начнём с вас. Вам отправить или как лучше? В чат. А вообще, смотри, вот, или видео, ой, демонстрацию открыть. Давайте лучше демонстрацию экрана, так будет лучше для всех, мне кажется. Сейчас, подожди, я тебе демонстрацию передам. Сейчас. Да, поддерживаю. Подожди, сейчас, подожди, подожди, подожди. Так, надо, блин, научиться надо ещё. Сейчас, сейчас. Так, сейчас, сейчас. Блин, не могу. Вот в прошлый раз вы мне передавали, я так понял, вы меня сделали организатором, а сами вы перестали быть организатором. В прошлый раз. Так, ага. Сейчас. Так, это дополнительно туда, так. Да, вот, Юля, ты сейчас организатор, и можешь, у тебя вот эти функции есть доступны для организатора. Там у тебя должно быть где-то внизу. Совместное использование нажать. Демонстрация экрана, наверное. Наверное. Вот. Ну, демонстрация экрана, а потом совместное использование, да? Попробуй. Видно? Всё видим, да. Че, син урокты ӱгренминчезің. Так. Мин тасхар парарға хынминчам. Ниме, маңзырба. Медленно и перевод. Син урокты ӱгренминчезің. Так. Син урокты ӱгренминчезің. Перевод. Ты на уроке не учишься. Ага. Мин тасхар парарға хынминчам. Я на улицу идти не хочу. Чахсы, мин тасхар парарға хынминчам. Я ещё раз буду дублировать. Так, че. Ол чӱспинче. Он не плавает. Ол чӱспинче, чахсы. Піс турада сегірбинчебіс. Чахсы. Мы дома не прыгаем. Чахсы. Піс турада сегірбинчебіс, чахсы. Сірер ахча ӱчӱн сағынминчазар. Вы по поводу денег не, вы не думаете о деньгах. Так, ну, тут точнее будет так. Сірер ахчадаңар. Ну, мы будем проходить ахчадаңар сағынминчазар. Вы о деньгах не думаете. Так, дальше. Чахсы. Студенттер экзаменде чӱрексібинчелер. Студенты на экзамене не волнуются. Чахсы, да, но особенно студенты не волнуются. Студенттер экзаменде чӱрексібинчелер. Чахсы. Мин иртен ӧрінминчем. Я с утра не радостная, не радуюсь. Я, мин иртен ӧрінминчем. Так. Син хакас сӧстер ундутпинчазың. Ты хакасские слова не забываешь. Точнее будет так. Син хакас сӧстерін ундутпинчазың. Ну, потом мы будем это дело изучать. Так, дальше. Ол хомзынминча. Он не обижается. Ол хомзынминча, орта. Ой, не огорчается. Я, не огорчается, я. Ол хомзынминча, не огорчается, орта. Піс тарынминчабыс. Мы не обижаемся. Я, піс тарынминчабыс. Сірер чӱгӱрбинчезер. Они, ой, вы не бежите. Ага, а теперь смотри, обрати внимание. Чӱгӱр — это мягкие гласные или твёрдые? Это твёрдые. Ой, мягкие. Чӱгӱрбинчезер. Да, чӱгӱрбинчезер будет, орта. Чӱгӱрбинчезер. Потом поправишь. Орта. Олар ибзер парарға маңзырабинчалар. Они домой идти не торопятся. Орта. Олар ибзер парарға маңзырабинчалар. Так, чахсы. Сірер мині оңарбинчазар. Ага. Оңарбинчазар. Вы меня не понимаете. Я. Оңарбинчазар. Оңарбинчазар. Че, анаң андар. Мин киртінминчем. Я не верю. Мин киртінминчем, я не верю. Так. Пазым ағырбинча. Голова не болит. Чахсы, пазым ағырбинча, голова не болит. Піс алыптығ нымахтар пілбинчебіс. Мы героические сказания не знаем. Так, пілбинчабыс или что-то другое? Піл. А, так, пілбинчебіс. Вот, пілбинчебіс будет там, да. Ну, так-то всё хорошо, молодец, чахсы. Ну, пілбинчебіс. Спасибо, да, ошибки есть маленько. Так, ну, хайтпас ялҷастар, хайтпас ошибки, ничего страшного, потому что тем более... Да, так, остановить демонстрацию, да? Так, остановить демонстрацию, ага, попробуй. И посмотрим. Так, всё. Всё? Я, алғыс. Оксана, сірернің ибдегі тоғыс тимде бе? Изеннер, я, тимде. Тимде. Тимдем. Так, ага, вы как будете, прочитать или с демонстрацией экрана будете? Нет, я прочитаю, но... Хорошо, ага, че. Я, видимо, немного по-другому поняла, как всегда. Хайтпас. Ӱгре чалатпинча. А, Оксана, это, извиняюсь, можно вас попросить, допустим, вас вот сюда в чат отправить можно ваш текст, чтобы остальные тоже посмотрели? В чат. Есть такая возможность? Надо сфотографировать. Так, ну ладно тогда. А вообще, смотрите, вы с телефона, да, всё время выходите? Да, я с телефона, но в тетрадь сделаю. Ага, а есть, можно тогда так договориться, допустим, предварительно, если что-то сделали в тетради, отснять скан и сюда вот отправлять потом. Хорошо, в следующий раз? Хорошо. Ага, че, ладно, ну давайте. Че. Ол ӱгре чалатпинча. Ол тіс аарлабинча. Перевод. Ол ӱгре чылытпинча. Перевод сразу. Он суп не греет. Че. Он зубы не чистит. Ол сірей чонминча. Перевод. Он лицо не умывает. Я, чонминча, не моет, не умывает, так. Ол ибзер кірбинче. Перевод. Он домой не входит. Ага, не заходит, не входит, ага. Ол иртен турбинча. Он утром не просыпается, ну, не встаёт. Не встаёт, я. Ол усхунминча, ну, не просыпается. Ол уроктар сыныхтабинча. Он уроки не проверяет. Ол кинде хобырбинча. Он книгу не переписывает. Орта. Ол сомнар хатанминча. Он цифры не умножает. Так, а как, хатабинча или хатынминча? Как? Хатанминча. Хатын через ын, да? Я. Там про хатын, смотрите, в хакасском языке хаты — это умножай, а хатын — сам умножайся. Хатынарға ещё, вот, допустим, когда шуба на шубу одевается, что-то на что-то, вот, особенно в одежде, там несколько слоёв, да, это называется хатынарға, одет несколько, допустим, ну, вот, на зиму обычно хатынчалар. Но тут лучше хаты, хатыбинча, не умножает. Хатыбинча. Ага. А ещё про чоохтанминча или чоохтабинча хотела уточнить. Вот. Чоохтабинча, чоохтабинча, как вы переведёте? Ну, не рассказывает, не говорит. Да, чоохтабинча, не говорит, не рассказывает. А чоохтанминча, чоохтанминча, как бы вы перевели? Не разговаривает. Не говорит, да, чоохтанминча, не разговаривает. Он ещё, допустим, по возрасту не дошёл, вот ещё ребёнок маленький, пала чоохтанминча, ребёнок ещё не заговорил, ещё не говорит. А чоохтабинча не рассказывает, он знает что-то, но не говорит, молчит, в общем, ну, скрывает, да, чоохтабинча. Вот это вот сокрытие какой-то информации, чоохтабинча. А чоохтанминча, когда сам человек ещё не говорит, не достиг уровня говорения, чоохтанминча, ещё не говорит. Понятно, да, разница между чоохтабинча И чоохтанминча. Так. А тогда неопределённая форма глагола. Чоохтирға — рассказывать. Чоохтанарға — говорить. Так будет. Чоохтанарға. Чоохтанарға — говорить, уметь говорить, да. А чоохтирға — рассказывать. Вот так вот будет. Спасибо. Так, ну, давайте мы сейчас пойдём дальше. Я сейчас демонстрацию экрана. Так. Так, Юля, син мағаа, знаешь, я, ниме, передай, пожалуйста, вот функции организатора. Там нажми на «Дополнительно» и передать функцию организатора. Вот это сделай, пожалуйста, я сейчас не могу продемонстрировать экран. А у меня здесь, получается, я дополнительно нажимаю только чат, записывать на этот компьютер. А, подождите секундочку, так, вот, может быть, на меня нажимаешь, и справа там, может быть, «Дополнительно». Так, и там что-то такое должно быть, передать мне там. Сделать организатором. Да, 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 да. Ага. Всё сделала. Так, всё, сейчас. Ага, поехали. Итак, в общем, вы должны видеть запись. Видите, да? Кӧрінче бе? Кӧрінче. Так, ну, давайте я побольше сделаю. Смотрите, мы дальше продолжаем тему отрицания. Вот каким образом ещё можно высказывать идеи того, что чего-то не сделать, допустим, да, парбинча. Вы когда вот бин, пин, мин, вот то, что мы сегодня проходили, это когда речь идёт о каком-то субъекте, кто-то что-то не делает, да, в настоящем времени. Давайте ещё рассмотрим вариант запретительных действий. Допустим, вот, ну, вы хотите запретить, чтобы человек этого не делал, не говори, не пиши, не играй, допустим, да, вот. Как в хакасском языке это реализуется? С помощью вот этих вот форм. Ба, бе, па, пе, ма, ме. Вот, навскидку, Юля, сможешь сказать, в каком случае примыкает ба, пе, па, пе, ма, ме? Вот эти вот три аффикса. Почему их три пары? Ну, когда заканчивается на звонкий ба, бе, то есть там в зависимости от того, мягкий или твёрдый звук, па, пе на глухой, если заканчивается, и на сонорный ма, ме. Орта, да. Ну, логику поняли, да? Всё, вот, действительно так и есть. Теперь смотрим. Тур — стой, турба — не стой. Турба. Я пока глаголы прочитаю, а потом уже будем вот эти вот словосочетания разбирать. Чат — лежи, чатпа — не лежи. Одыр — сиди, одырба — не сиди. Ит — делай, итпе — не делай. Ну и вот, давайте будем разбирать, в каком случае могут, ну, можно употребить, допустим, да, тик турба. Вот эти фразы, некоторые слова, конечно, надо будет теперь заучивать, ну, чтобы не просто слово запоминать, да, а чтобы оно у вас употреблялось с каким-нибудь новым словом. Тик турба, зазря не стой. То есть не стой бесполезно, да. Тик турба. Ӱр чатпа, долго не лежи. Ӱр — долго. Ӱр чатпа, долго не лежи. Мында одырба. Тут не сиди, мында. Хомай итпе. Итпе — не делай. Хомай — плохо. Не делай плохо. Хомай сағынма. Плохо не думай. Да, сарна. Оорлиле сарнаба. Оорлиле, ну, это как бы вот так-сяк, в общем, как попало. Оорлиле сарнаба. Чабалға хынма. Не люби плохого. Хын — хынма. Хын — люби, хынма — не люби, да. Отха тӱкӱрбе. От — это огонь, отха — в огонь, тӱкӱрбе — не плюй в огонь. Тӱкӱр — плюй, тӱкӱрбе — не плюй. Хырызын — ругайся, хырызынма — не ругайся. Анда-мында хырызынма. Там-сям не ругайся. Анда-мында — там и здесь, да. Хырызынма, там-сям не ругайся. Ахта. В значении орать, да. Ахтаба — не кричи. Арығда ахтаба. Не кричи в лесу. Ну, вы знаете, наверное, у хакасов есть такая традиция. Ну, меня, по крайней мере, в детстве постоянно одёргивали. Вот, ну, мы друг другу там где-то кричим вечером, да, особенно вечером. и в сумерки вообще запрещали кричать. Анда-мында, а вот арығда, ахта ба не кричи в лесу. Хысхыр тоже синоним, но он, ахта — это более такой в значении орать, а хысхыр — кричи. Орать — это можно орать благим матом, сильно-сильно, да, а кричать просто можно кричать. Вот. Хысхырба, не кричи. Тайғада хысхырба. В тайге не кричи. Ну, то же самое, как бы, в тайге несколько раз бывал, и обычно как бы нет такой традиции вот орать, кричать, да. Сӧклен — обзывайся, сӧкленме — не обзывайся. Улуғларға сӧкленме. Улуғлар — старшие, улуғларға — на старших. Сӧкленме, на старших не обзывайся. Іспей, іспе — не пей. Арағы іспе, водку не пей. Да. Вот такие вот сочетания. И вот так, давайте так, Евгений, вы зачитаете, хорошо, вот эти вот фразы видны, да? Так. Да, видно. И хакасские фразы, ну, без перевода можно. Тур, турба, тик турба. Ну, вот, допустим, да. Тур, турба, тик турба. Чат, чатпа, ӱр чатпа. Ӱр чатпа, чатпа. Ӱр чатпа. Одыр, одырба, мында одырба. Мында. Вот смотрите по произношению. Мында, не мында, а мында одырба. Видите, да, а идёт. Мында одырба. Ещё раз. Просто мында. Мында одырба. Ага, орта, так. Ит, итпе, хомай итпе. Во. Итпе, итпе, хомай итпе. Ещё раз. Можно попросить? Хомай итпе. Во, итпе, мягче. Итпе, пе, итпе. Итпе. Во, уже лучше. Хомай итпе. Ещё раз можно попросить? Хомай итпе. Во. Хомай сағынма. Сағын, сағынма. Ага. Хомай сағынма. Ага, во, хомай сағынма. То же самое. Не ма, а ма. Сағынма. Так. Сарна, сарнаба, орлила сарнаба. Во, орлила сарнаба, сарнаба. Хын, хынма, чабалға хынма. То же самое. Чабалға, чабалға хынма. Чабалға хынма. Во. Так. Тӱкӱр, тӱкӱрбе, отха тӱкӱрбе. Во, отха тӱкӱрбе, тӱкӱрбе. Чахсы. Харызын, харызынма, анда-мында харызынма. Тут то же самое. Анда, анда, мында, анда, мында харызынма. Ещё раз. Анда-мында харызынма. Во, уже лучше. Так. Ахта, ахтаба, арығда ахтаба. Во, арығда ахтаба, чахсы. Хысхыр, хысхырба, тайғада хысхырба. Тайғада. Вот тут, смотрите, пишется А, да, но произносится тайғы, тайғы, даже через, ну, близко к И. Тайғада, тайғада хысхырба. Можно ещё раз? Тайғада хысхырба. Чахсы. Сӧклен, сӧкленме, улуғларға, улуғларға сӧкленме. Улуғларға, улуғларға сӧкленме. Ещё раз. Іс, улуғларға сӧкленме. Тут ударение улуғлар лучше будет. Улуғларға, лар, улуғларға сӧкленме. Улуғларға сӧкленме. Во, уже хорошо. Іс, іспе, арағы іспе. Во, арағы іспе. Ага. Оксана, можно вас попросить то же самое зачитать? Вот. Тур, турба, тик турба. Чат, чатпа, ӱр чатпа. Чахсы. Одыр, одырба, мында одырба. Чахсы. Ит, итпе, хомай итпе. Чахсы. Сағын, сағынма, хомай сағынма. Сарна, сарнаба, орли ла сарнаба. Орли ла сарнаба. Ага, чахсы. Хын, хынма, чабалға хынма. тӱкӱр, тӱкӱрбе, отха тӱкӱрбе. Сейчас. Хырызын, хырызынма, анда-мында хырызынма. Орта. Анда-мында хырызынма. Ахта, ахтаба. Ахта. Ахта, ахтаба. Арығда ахтаба. Арығда ахтаба. Арығда ахтаба. Арығда ахтаба. Хысхыр, хысхырба. Тайғада хысхырба. Тайғада, тайғада. Тайғада хысхырба. Орта. Сӧклен, сӧкленме. Улуғларға сӧкленме. Улуғларға сӧкленме, сӧкленме. Улуғларға сӧкленме. Чахсы. Ис, испе, арағы испе. Аха, чахсы, Юля. Тур, турба, тик турба. Чат, чатпа, ӱр чатпа. Одыр, одырба, мында одырба. Ит, итпе, хомай итпе. Сағын, сағынма, хомай сағынма. Сарна, сарнаба, орлила сарнаба. Хын, хынма, чобалға хынма. Тӱкӱр, тӱкӱрбе, отха тӱкӱрбе. Тӱкӱр, не тӱ, а тӱ, тӱкӱрбе. Ещё раз, тӱкӱр. Тӱкӱрбе. Тӱкӱр, ага. Тӱкӱрбе. Т, Т, оно такое, чуть-чуть это, не совсем мягкое. Тӱкӱр, тӱкӱрбе, тӱкӱрбе, ещё раз. Тӱкӱрбе. Во, уже ам орта. Тӱкӱрбе. Хырызын, хырызынма, анда-мында хырызынма. Ахта, ахтаба, арығда ахтаба. Хысхыр, хысхырба, тайғада хысхырба. Сӧклен, сӧкленме, улуғларға сӧкленме. Во, сӧкленме. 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 Іс, іспе, арағы іспе. Пілдістіг, я. Ну вот смотрите, домашнее задание. Давайте так мы сделаем. Мы вот эти вот глаголы прописывали, да, в прошлый раз-то. Ӱгренминче, хынминче. Давайте вот на эти глаголы вы составите фразы подобные, хорошо, дома? Вот, ну, пару слов также. Тик турба, ӱр чатпа, допустим, да. Только из этих глаголов, вот. Хорошо? Они у вас есть, под видео в Ютубе тоже есть. Вот эти глаголы, я вам отправлял их. Теперь их надо будет поставить вот в этой форме. Ну, допустим, начните вот с этого, ӱгрен, допустим, да, ӱгренме. Ну и так далее. Вот тут есть. Пілдістіг бе? Понятно? Пілдістіг. Ага. Так, давайте, у нас ещё тут время есть, давайте вот просто поговорим, пообщаемся. Евгений, начнём с вас. Вот те фразы, которые мы проходили, Евгений, изеннер. Изеннер. Киректер хайди парча? Мағат. Сірер, я сейчас буду усложнять, сірер тоғынчазар ба, ӱгренчезер бе? Мин тоғынчам. Мин тоғынчам, ага. Так, Юля, изеннер. Изеннер. Ниме итчезер? Мин тоғынчам, ӱгренчем. Киректер хайди парча? Сірернің киректер хайди парча? Чарир. Хомай нимес. Я, чарир. Хомай нимес. Сӧбіре пар ба сірернің? Пар сӧбіре. Так, хайда тоғынчазар? Компанияда. Фирмада, компанияда. Я, ага. Так, че, чарир. Так, Оксана, изеннер. Изеннер. Киректер хайди парча? Кӧместең. Ниме итчезер? Ам вебинарда одырчам, ӱгренчем. Чахсы, вебинарда одырчам. Сірернің сӧбіре пар ба? Я, минің сӧбірем пар. Аха. Минің пар ирім, ікі оол, паза пір хызыҷах. Чахсы, ага. Ну, в общем, мы сейчас подходим уже немножко вот к тем фразам, которые мы будем потом расширять. Падежные аффиксы нам ещё не достают немножко, чтобы нам полноценно уже выстраивать диалоги. Пока мы как бы вот, ну, всё-таки я половинчатые фразы даю, чтобы вот эти вот аффиксы, которые мы проходим, потом их надо будет научиться употреблять. Ну вот, парбинча, килбинче, понятно, да, в настоящем времени. Как бы уже затруднений, надеюсь, не будет в употреблении вот этих вот аффиксов. Я отрицания. Как бы логика понятна, просто нужна будет практика. Так, ну, домашнее задание понятно. Пілдістіг, я. Дома надо будет придумать фразы по сегодняшней теме, которую мы прошли. Ну и так, таңда 8 часта тоғасчабыс иирде. Там ещё я сегодня приглашал «Ине тілі», это организация, может быть, вы их знаете, общественная организация, где люди, в общем, там есть несколько человек, которые ратуют за возрождение языка, за развитие языка. Я хотел сегодня вас с ними познакомить, ну, может быть, на следующем, на завтра, или, ну, вот, в общем, на каком-то из занятий я хочу вас с ними познакомить, и вас, и их с вами тоже познакомить, что мы проводим такое занятие, как бы у нас есть люди, которые хоть как-то, в общем, изучают язык. Можно будет такое сделать? Вы не против? Можно. Да, конечно. В таком режиме. Они кандидаты наук по языку, да, филологических. Они профессионалы там, ну, там Нина Семёновна Майнагашева будет, и, может быть, Юрий Петрович Челтыгмашев, ну, вы знаете, журналист, который работает в «Солбан», в РТС, в республиканском. Общаться с ними на хакасском надо будет. Ну, давайте попробуем. Вот они с вами пообщаются на хакасском языке. Я не знал, вот вы как-нибудь что сможете, вот, ответить на их вопросы, попытайтесь ответить. По мере возможности. Да, как бы тут нет задачи, чтобы круто говорить, но, по крайней мере, ну, в общем, надо показать, что мы есть, короче, такие живые хакасы, которые что-то ещё хотят чего-то. Понятно, да, идея? Ну ладно, че, алғыс ползын сірерге килгеніңер ӱчӱн, за то, что пришли, алғыс ползын. Таңда иирде 8 часта тоғасчабыс. Завтра встречаемся. Алғыс. 8 часов. Че, паза тоғасханҷа, домашнее задание вы знаете. Ибдегі тоғыс пілчезер, я. Че, анымҷохтар, паза тоғасханҷа. Анымҷохтар. Анымҷохтар.